Gotigana naye omwanchi omoria na gosuka motwe nigo ngokomanyia buna omonachi ebiina omonene Martha Koome nigo atebire buna ebigambero bionsi mbichikoeneki obokoreri obuya ase bagochi gosiira chisector chionsi ase ense yaito ya Kenya. Gokwana ase omosangererekano oyomo ime y'ecounty ya Nakuru ase amaegerio y'abaseneta are gokorekana nigo aboririe abanto bonsi kobwaterana ase obwamo Erinde koeneki obokoreri obuya ase ense yaito ya Kenya. We are developing rich indigenous jurisprudence that has protected the spirit and the tenure of devolution and this has also enabled the devolved institutions as established under the constitution to function optimally. The courts have done this by adopting a purposive approach to constitutional interpretation. We all serve the same people. If we are in the executive, if we are in the judiciary, or if we are in the legislature like you are, we all render service to one.